Bini hingke back side ni blouse buduk bahai subnai abo kaham ke ang phunuknai kaham ke naikhe hingke kwlai kheno bujinai aboni bagui puila paithaknai tongdi haidi hingke chengnai sinai obo hai sujakhai rakha hingke phirogui maya wngnai boni bagui bono kona bai kona no hinui tang mo hai ke nahanai komse kom lokmani 18 haike 19 obo haike aswk lok no nango buduk hingke bono ang tabuk ranai mo haike nasinai tang mo haike nanai hingke abo suinai di tabuk suinai bwswk saimano oro bish tongo bish nangkhe phunu bepariya 5 tei jorotoi nai mano bono ang tabuk chok bai bini measurement nanai tang o jaga no ekbare duita wngnaijak khe ang nanai bwswk tor tor mani hingka khe 1 inchi wngnai tang hingke bisi buduk kotor to naithodyakla hingke 1 inchi hingke yang 1 inchi ukologo 1 inchi wngnai hingke oro duita eklogi wngnai hingke bono ang tabuk measurement no rasinai. Hingke exact ekdom center o kwcharo ranai khe bono duita khaiui. Hingke oro duita buduk wngkha blouse ni hingke khum rwna nangnai bujugo haideba hingke o bujugo khum bahai ke rinai bono hingke eko ribara bai no khai mano go ribara oro tongo duita ang duita no khlai phunuk sinai norog muchung khai kwbangma no khlaiui thepai mano hingke bono eko theknai bahai khe kiting obono nainai da kiting khe ranai de bono round khlaiui hingke kiting khaijak yang khe baksa mane dari phano digui nai mano da phunu kaisa manui rok nini khano bono ang khe mo hai khe ranai norog bo mo hai khe raimani ranakhai mo hai khe round khlaiui ang je thepma hai khe no thebui raimani kha bufang o kiting wngnai mo hai khe iko kiting wngkha iko omo hai hingke tei kunu manui berana nangnai ya hingke bono supor bang no phunukgani bo bahai khe supor phunuk sinai first hingke buduk no swkang subnai iko ulta khai nanai do ulta khaiui subnai submani ulo phirognai phirok hamobo tabuk hingke buchuk ni khum no subnai puila khe to ayang je block side krida pura phunuknai yang ungkha kisa kenchi bai ranani bagui kisasa space no rwkha iko mo hai khe ranani bagui rawui khe phirogna nangnai aboni bagui ranani bagui jaga kisasa nanogui ridi iko tabuk phiroknai phirokha hingke obono no buduk phirokmani pore o submani phunuknai da hingke obono ang duita no subui paigrana eko tabuk hingke o buduk no bahai khe phiroknani aswk sikon sasa haideba hingke eko mo hai khe kwtwng susi o subui nanai ree submani hai khe no kwtwng duita khaiui subui nanai
बुसुखौ हायके बथल खालायनानै जाहाथे गोजानानि बागै हायके ताबो बाहाय खालायनायदि गाहाम गायै बिनि बुचुगो एकदम बुचुगो जे समान करिं दंगे ये आजागाव खायै बनो 2 থেকে 3 बार हायके सुबैनानै दा लामु सुबिया जे एस्ट्रा रियो सुबनाय केताबो आयां बिसिं दै खायै सुसि उल्टा खायै दानाय दा आयां फुरा बार खायनाय कमो हायके गेबनो इकोमो हायके ताबो बेथेब खालायनाय खोदोंनो तात खायै यांगो सुसिरामा पासिंगो खोदोंबाय या तात खायै रबनाय तामनि बागै हिंके आयांगो जे सुसि उल्टा खायरब हाया दा बसकां आयंगो किसा सारि बिसिंगो हाबनानि बागै किसा सा हाबगा अंके नंगो हाबन परे हिंके bo bini chateno ulta ngai firok jagi thangnai iko kisasa habga iko tabo hingke firok manchilai da ang kaham ke funung malia video saito haini thangka romnai greni bagi camera ke ko mai ke tru khlaiye bono firok nai da kaham ke naikang ke buji manai kaham ke naya escape khake angke to bujigla kimo hake khlake angke budok naithogo ko firok baya nai tongkha ko naithok mithaka haida etabo khudang rawa khirsinai da the same to same iko tekisano bo awa hake na khlainai tabo hingke omo bahake thepanai hai duma bahake thepa kangke ulta rok sijagya angnai banai thongnai obo tabo iko omo hake nang chikon boklai mano potor boklai mano do taisa chikon khainai na taisa ri o raun khaipre chikon khlainai mano da iko omo hake bernai buchugo kisa sa nargai nai tan bagai hingke o supuro jahate gajai tongnani bagai aburok tini nahari sunani nang lamani bagai da iko maika soknai tabo iko ke norong chongkang ke ora 3ta 4ta oba heke pan oba heke no same to same ke rao mo heke subui ke firo goi nai manuta ke just norong phone bagai ekta norisi ke o zeri bara khrida obono rao khibinai sikon chacha khlai bon tabo firok nai da ko firoka ke buchugo je jurarma kisa sisa tongo abon narao ari bai baksa thepe suburi man fira gesini yang ke buchu kisa sa rai rakata nai sija bai ai ke mai ke 2-3ta 4ta mai ke ri man buchugo iko bahake thepanai second chapnai erong to confuse rong himanun bagai ang frong nai tongo example iko mahake sakabo mahake riwike ta sobdi o je first subiya daba aba hege no same to same berao sobdi busuk haksalinai abo nini thani muta iko mahake subangke ulta khlai reka angke no tongi thangnai e mahake subangke budok no khobui sobdi gitu naida mahake same to same teke same budok bang thepanai hake buji mankhana klai te dekhe na honike ang manchugo jabe srung tongnai confusion tongnai rok clear khanani khaklayo ei oino design rok naina muchungui tongkha ang kaham ke rawi subi phunongnai rok comment khlai di tini bagi asungno